Taddart n Buḥatem d taddart yellan uqbel ad tekcem Fransa. Mi ara tbeddeḍ deg taddart-a, nezmer ad d-nwali lebḥer. Ad naf seg tama ugafa taddart n Yiɣil n Sɛid, ɣer usamar tella taddart n Ugni Uwajed, deg unẓul d taddart n Ucluf d Tala Hiba. Ma seg umalu, ad naf taddart n Terdam. Ma nuɣal-d ɣer umdan amezwaru i d-ikecmen ɣer taddart n Buḥatem, ɣɣaren-as Jeddi Yeḥya. Ɣas akken yufa kra yimdanen ttidiren din, meɛna ur teččur ara am tura, acku imiren xussen waman deg-s. Zik imdanen tabaɛen kan adeg neɣ imukan ideg llan waman, imi d widak i d agruju n tudert. Asmi yeẓra Jeddi Yeḥya, yekker yexdem ayen ur yexdim yiwen. Iruḥ ɣer tlemmast n taddart, yeɣza almi d-ulin waman. Taddart n Buḥatem tebḍa ɣef sin, azgen d arraw n Jeddi Yeḥya, wa yettaǧǧa-d wa. Llan wiyid usan-d seg yal tama, yal tawacult anisi tusa, asmi llan waman. Bnan ixxamen s wakal d ublaḍ almi tuɣal d taddart. Ɣas akken taggara-yi iban-d lebni n yixxamen s wudem amaynut, d acu kan, ɣer ass-a mazal lebni aqdim deg taddart. Asmi tekcem Fransa, imezdaɣ n taddart ur susmen ara, ffɣen nnuɣen mgal acengu arumi ɣef tlellit-nsen, segmi tebda tegrawla 54 almi d 62. Llan wid yettɛawaden dayen Jeddi Yeḥya yekki ṭṭrad n Spenyul deg yiseggasen 1500, d acu kan ur nesɛi ara akka tura aṭas isallen fell-as. Jeddi Yeḥya, timḍelt-is mazal-itt ar ass-a deg lǧameɛ di tlemmast n taddart. Ad yeqqim d azamul tigejdit n yidlsen n taddart. Isem n taddart-agi wwin-t-id ɣer Jeddi Yeḥya, ssawalen-as Abuḥatmi. Deg ass-a i yekka uẓar n wawal taddart n Buḥatem. Ad naf deg taddart n Buḥatem ass-a, deg tlemmast n taddart yella lǧameɛ, tesɛa snat n leqhawi, snat tḥuna, aɣerbaz amenzu, akken daɣen i tella temkarḍit anda i qqaren yinelmaden. Zik tella lemɛaṣra, d acu kan taggara-yi tbelleɛ tiwwura-s, acku ulac wara tt-iseddun. Taddart n Buḥatem ɣer yidis llant tẓegwa neɣ iwumi ɣɣaren leɣbawi. Twassen s waṭas uzdel, sisnu d ubelluḍ. D acu kan, times n yilindi d useggas-a teǧǧa ccama d taberkant ɣer yimezdaɣ, anda aṭas n tbeḥyar i d-yerɣan d isekla imxalafen. Taddart n Buḥatem ass-a d taddart icebḥen s waṭas, annect-en s lemdad n tidukli anda i qeddcen ilemẓiyen d yimezdaɣ s umata ɣef taddart, ssizdigen yerna ttṣeggimen kra yellan deg-s, ma d iberdan neɣ imukan anda i ttjemmuɛen medden. Iseggasen-agi ɣer deffir, taddart n Buḥatem tewwi yakan arraz deg tudrin i d-yefraren icebḥen, nẓar deg usegdu n Bgayet.